Querido televidentes, nos di Nos TV a biaha specialmente pa e islanan akinan Antiano den Solo Cayente pa nos traha un serie di programa nobo. Programa cu lo laga abo mira desaroyonan positivo cu ta tumando lugar riba nos isla, hendenan cu ta trahando conscientemente sea den nan mes negoshi of solucionando problemanan cu ta permiti nos enfoca un cantidad di cosnan positivo rondó di nos. Nos sabi cu medio Hulandes no ta duna nos e chance akinan. Cuanto biaha nos no a invita medio Hulandes pa bin wak na Hulanda y tambe na Corsou cosnan positivo cu ta sali, pero nan ta solamente interesa pa pinta nos preto. Nan ta pinta nos di e siguiente manera, esta cu e yu Corsou ta floho, cobra onderstand y ta hendenan negativo. Tambe nan ta pinta nos politiconan como siendo hendenan corupto. Anto cu e dos stigmatisacion akinanan, nan ta percurando cu e publico Hulandes ta kere di berdad cu ta cosnan negativo so ta solo sosode riba nos islanan. Ta p'esey nos ta biaha cu nos camaranan pa laga abo mira y no wordo influencia dor di papia malu loke bo ta tende ta pasa den medio. Cuanto bia nos no ta cue e informacionnan negativo aki y bisa Corsou a bira caro, ma camanan ta tuma over. Wel, nos di Nos TV ta bay traha un serie di programa interesante cu ta permiti bo mira visionistanan cu ta trahando serio cu nan mes empresanan, logrando cosnan concreto. Y tambe nos ta laga bo mira cu si abo cu ta wak e programa aki, abo cu ta kik cu ta Hulandesnan ta tuma over aki, pero cu no ta haciendo nada en absoluto, ni tampoco ke carga e deseo di bolbe bek bo pais, lo bo bay mira un serie tambe cu nos lo traha cu yama Opgestaan, plaatsvergaan. Ta nifica, si abo no ta willing pa sostene un of otro miembro aki na Antillas, Aruba, Boneiru, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius, si bo no ta willing pa haci esey, otro inversionistanan, otro hende cu si ta stima bo pida baranca, esun cu bo bay laga un aña pasa, dies aña pasa, binti aña pasa, nan ta estableciendo nan mes di manera cu nan ta e habitantenan futuro. Awor si abo ke mira e desaroyo aki, no pèrdè Nos TV, pasobra nos ta bai mustra bo kuantu kos positivo tin ta sosodé i kon abo por ta parti di esaki. P'esei relax dilanti bo kara di televishon. Wak kon mi ta sinta awoki den solo kayente aki na Kòrsou, kaminda merikanonan, venesolanonan, hendenan di tur parti di mundu ta yegando i disfrutando di ambiente. Tin hopi trabou, no solamente na Kòrsou, tin trabou na Boneiru, Tin trabou na isla riba. Pero si abo ke forma parti di esei, abo tin di tuma stapnan konkreto pa informá bo mes. Anto Nos TV ke yuda bo di esei. Nos ta bes un rekorido tambe di e kantidat di trabou ku tin aktualmente akinan na Kòrsou, na Boneiru. I nos ta mustra bo na hunda e trabounan akinan ta i tambe kon e kultura ta, si bèrdat bo ta wèlkòm. Pasobra tin invitashon ta wòrdu hasi dor di Boneiru ku ta bisa, Ban Boneiru bek! Un stichting ku bon kurason ta lanta pa bringa pa boneriano bini na lugá bek. Ami, huntu ku mi kolega, nos ta bai wak, Giovanni ta bai yuda mi wak si di bèrdat tin e mesun aktitut akinanan. Esta, tin trabou, tin hendenan ku lo por bini, pero nan ta wèlkòm aki. Anto ki hubo di kosto di bida? Kosto di bida bira mas karu? Si esei ta bèrdat, kuantu mas karu? Anto laga nos pone esei den relashon ku e sèn ku bo por gana, anto mas ainda e kalidat di bida agradabel. Ata mi akinanan pará dilanti di otra banda ku brùg den aire liber, solo ta kima mi, gosando di un ambiente fantástiko i mi ta spera ku e informashon ku nos trese lo yuda abo den tumamentu di bo desishon. Pasobra e seri di programa ku yama Opgestaan Plaats Vergaan lo bay enkurashá abo ku bo tambe tin di tuma un desishon. Pasobra si ta asina ei ku bo ke keda biba kaminda bo ta pasobra bo ta sinti bo bon, ta fantástiko. Pero no bisa mas ku otro hende ta tuma nos isla over. Nos no ke bin bèk, no tin problema. Otronan lo tuma bo posishon, anto e ora nan no lo keda pendiente pasobra e ekipo di Nos TV, un grupo boluntario, ta hasiendo nan máksimo esfuerso di kurason pa tene abo bon informá, pa empower bo, Pa laga bo komprondé kiko ta pasando di bèrdat, di manera ku bo no mester kopia informashon negativo ku un òf otro persona ku si no ke bin biba mas na Kòrsou ta trese pa bo na Hulanda. Nos tin tambe akinan na Kòrsou nos miembronan di Nos TV, nos tin Ernie Andrea, ku tambe lo perkurá den forma regular. Pa si bo subi www.nostv.com, bo mira su reportahenan. Reportahenan ku tin di ber ku polítika, reportahenan ku tin di ber ku bida akinan, i reportahe ku tin di ber ku un kos klave di bida. Nos tur ta muri. In memoriam lo permití nos mira nos stimánan ku nos lo no por ta presente pa nan entiero, sea aki òf na otro islanan, òf tambe na Hulanda. E tambe permití nos mira e parti ku nos no por ta presente i ta huntu ku nos famianan na momentonan di despedida di nos ser kerí. Nos lo por mira esei, anto nos tambe hasi nos esfuerso pa bin tambe un registro di kondolensia, di manera ku bo por partisipá na e famia ku bo ta sinti honda pena pa e pèrdida ku a tuma lugá. Ke asina Nos TV tin un serie di kantidat kosnan interesante pa bo. No pèrdè www.nostv.com, pero tambe tur djadumingu na RTV 7 via UPC kabel na Hulanda.